khat ka umna veng khat ka umna det dan dan hi. Ka hoi mawna lo lo me. Kau le lut tai. Chek suk ding tai sa ka lu. Ka in thang ui ta zing e. Taka building ni ta dawk u, kei umna hi. A lu lam sek sek a dawk ta ku lam e. Bubble tea. In ka tun phat leh ka dawn ding hi. Tu chu in ka tung a, sa talua. Hi everyone. Ka vlog bawl chu bangti la sa nau em le? Pha la sak u ahile comment ah feedback hung piu inlang ma. A thei chan khan. Khatveina le hi mi bang ah kam thiam le kihilo ziakin, ei la hethiam unlang. Zawle, kei ka hileh Beauty Choi Vaiphei ka hi. Tuni khatveina ding ah vlog ka hung bawl ahi. Like, share leh subscribe ei la bawlpiak unlang. Ka channel ah khatvei la hung visitna hi chun subscribe kha hemil kin la. Subscribe kha ei la bawlpiak teitei inlang. Subscriber khat mai mai kha le kei â ding ah chu thil man tam tak ahi ziak khan maw, subscribe ding kha ei la hetmil piak lo dingin i kichial sawn sawn hi hen la. Hun zosia'n vang hung kibawl zo lo le le maw, i hung bawl sun sun phat kha le, a like leh share disa khan a la kiging sek unlang maw. Bang lam pang vlog hung kibawl leh a pha di aw ti haw kha le, vlog bawl ding ah lei doisak uh a um ahi chun hung gen unlang maw. Ei vang ah mukbang bawl di vang hung ti kiu aw, ka thau talo tai, thau lum di kei ka nêk ve le. Ei vang ah hung bawl pua'ng ka chu ka ti thei puai, hung bawl pe hun zosia vang mukbang bawl ve leng in, et thei le hi talo di kei. La ngaidan uh kha hung share him him leu chun ti kha le ka he nuam ah ka hung gen ahi. Ka khatveina le hi gen di le ka he pua, mi bang ah kam thiam le kihilo zia khan, kisung la le um thim ahile le, thei kham kham ah ka hung gen ahi. Kitawsawtna'n like, share leh subscribe kha ei la hetmil piak lo dingin ka hung chial hi hen lang. Ka kipâk e, zia chan chu tuni â ding ahi ta hen. Bye. Give it to me like.